Salve família! Kel es manu pun MC Mo ki nhos sta família? Antis nu kumesa mi família nhos skrebe na kanal nhos kumenta nhos partilha nhos dexa kel like família ka nhos skese di ativa sininhu di todas notifikason pa nhos ser notifikadu tudu bes ki N posta vídeo li na kanal família Oxi nu sen fala asuntu mutu sériu N sabe ma bo tanbe bo ta txal asuntu mutu sériu pamodi kel é stremamenti xuxadera ki gentis sa ta faze ku jovens di Kabu Verdi futuru di Kabu Verdi é mi futuru di Kabu Verdi é bo nton Ke sa ta faze ku povu di Kabu Verdi, ke sa ta faze ku jovens di Kabu Verdi, bu ta ntende? Na kes 4 anu li, nu ka odja Ulisses ta fala di konversa ku jovens di Kabu Verdi. Gosi li, ki sa ta ben txiga tenpu di ileson, es sa ba faze un iventu la pa Sal, kel kel otu ta konvida Diamond, nton, i es sa ba fla konversa ku joven. Fogo! Es ka ngana joven pá. 4 anu ka faze nada pa joven, ka tenta propô nada pa joven, ka tenta dizenvolve nun prujetu ki ta favorese jovens di Kabu Verdi. Gosi di ke txiga tenpu kanpanha, tudu algen kre fla, no, konversa ku joven, keli kela. Joven, si nu sta spertu, ka nu dexa ningen ingana-nu. Dja sta na ora di nu prese, di nu prende, di nu sabe kuzê ki nu kre di nos vida. Nu ka sai di, nu ka sai, nu ka ten bon skola, nu ka ten bon idukason, nu ka ten bon progresu, nu ten, nu ka ten oportunidadi pa nu viaja, pa nu faze kel ki nu ta kurti faze. Dentu nos tera ka ten oportunidadi pa nos joven. Ora ki txeu riba kanpanha, tudu prisi, tudu kel, tudu mamador, tudu i aproveitador ta kre ben pa sima di nos, ta kre ben pa pa sima di kes joven mas vulnerável pa tenta kunpra ku pras di dinheru, ku pras di konversa, familia. Konversa ka ta pô na pratu, konversa ka ta sustenta bu familia. Ô ki djo ganha ileson, Bu ta faze un monti promesa ninhun nhos ka ta kunpri. Dipôs nhos ten manda boka, nhos ten fla kel kel i konversa ku joven enprendedoris. Si bo ka tene nen pa kume nen pa bisti, mo ku ta enprende ku kuzê? Si nhos ka ta fasilita joven vida pa joven enprende, mo ki joven ta enprende? Pur ki joven sta tudu perdidu na Kabu Verdi. Si nhos ka ta fasilita joven vida di joven kabuverdianu, modi ki joven ta ser enprendedor? Ka nhos sen fala di enprendedorismu, ma. Kel é tudu fantoxi, kel é tudu kanpanha, tudu puli, tudu puli. Es pensa ki nha é buru, algen dja prende pa vida. Ta ben uza algen influenti komu artista ki ten txeu públiku i pa tenta ingana pesoas, família. Ka nhos ben ku kel-li pa sima di algen, nau. Algen dja sperta. Nu sta na 2021, nu ka sta na 2001, nau. Gósi sénas dja muda, sénas dja troka. Jóvens ten menti tudu abértu, jóvens sta tudu konsiensializadu, sabe kuzê ki es krê. Bu ten pô algen ta fla, Ei, éra ku Djodje, gósi dja ben ku Diamond, gósi ma el tenta influensia jóven. Yo, ami, ka ta influensia-m ku konbérsu sábi. Konbérsu sábi ka ta pô na pratu, nen konbérsu sábi ka ta leba-u nun kou. Konbérsu sábi é konta mintira oxi, manhan dja pasa, txau. Jóven, nu meste di progrésu. Nu meste algen ki ta trabadja a funson di jóven, ka algen ki ta trabadja a funson di enprezárius, a funson di riku. Kel-li é ingana ku konbérsa sábi. Kel-li ka ta panha. Ka ten konversa ku jóven. Ki konversa ku jóven? Konversa ku mi? Nen nada. Konversa ku jóven, jóven? Nen nada. Ta konversa ku jóven. Konversa di tilivizon. Sô mintira, família. Nhos ben pa algen ki sta pértu di nhos, ta difende nhos. Getu sta ku nos. Nos é di getu ku orgulhu. Un dia nu ta txiga la. Nu sta li ku forsa, ku koraji, ku atanu. Ningen ka djobe pa getu. Ninhon ka djobe pa nos. Nu foi skesidu. Gosi es ta lenbra di nos pamodi é tenpu kanpanha. Apresia bu odja pamodi omis tudu, modi ki un di batalha fla, omis tudu tene fomi di palavra, tudu kre guita, tudu omi kre progresu, tudu omi kre rikeza. Nton, é na nhos kusta ki es sa ta vive, ki es sa ta bebe, ki es sa ta bisti y es sa fetxa kota di jovens kabuverdianu. Futuru di Kabu Verdi é nos. Gosi nu ten ki ta disidi kuze ki nu ta faze. Nos é Kabu Verdi. Tudu nos é nos jovens é oxi, kel mãe ki é futuru di manhan, kel ki sta oxi li é kel ki manhan ta dizenvolve, pamodi ki es ka posa na idukason, posa na saúdi i mostra joven kaminhu pa joven ser giadu. An, gosi es ten fala ku joven. Bo ki jovens di Praia ken forma formadoris ku empreendedoris? Ken? Ken ki nhos forma? Familia ta falta rala pa paga fidju propina pa skola, nhos ten fla formadoris. Kel ki atris ki poi Dja-m bai pamodi nhos kre ngana algen ma Dja-m bai pamodi sinon N ta xatia ku nhos Di Família Nos é nos ma nos di getu Un dia nu ta txiga la ma Nunka ka bu perde speransa Simenti bu sa ta respira ma Sénas pode muda di dia pa noti ma Ser bo na tudu kel ki bu ta faze Ka bu dexa ningen influensia na kel ki bo ta faze Ser Donu di bus atus, ser responsável pa bus atus, ser bo, ka dexa ninguém influencia na bu criason, ok? Ka dexa ninguém engananu, no, nu sta fartu di políticos di Cabo Verde, txau, pa un MC ki fla.